Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Da·alni video-de ian mongsongbate YouTuber-rang ong·gen. Na·a aro na·a YouTuber ong·na sikgenchim ong·ode video-ko nibo. YouTuber ong·na sikjagenchim ong·ode video-ko skip ka·e re·angbo. Degimna da·alni video-de maikai an·ching YouTube-ni comment-ko pin ka·e dongen aro first-gipa ong·atna gita man·gen. Iani gimin na·simangna video-ko tariatenga. Na·simang nina sikgenchim ong·ode video-ko open ka·e nibo aro bon·aona nibo, bon·aona niani ja·mansa na·simang comment ka·bo, na·simangko mol·molenga. Aro gital mande ong·genchim ong·ode subscribe ka·bo aro like ka·e donangbo aro angni salanti video upload ka·o notification ma·sona gita na·simang ganchirong dakgipako sikdepemina all button-o donatbo, na·simang mol·molatenga. Indake an·ching joljol mobile screen-o nina. Aro na·a full screen-osa nibo video-ko niengon. Uni YT Studio-ko open ka·bo. Data-onko ka·chengbo. Open ka·atani ja·mano dake dake enter ong·gen. Degimna na·a da·ode nang·ni comment-ko open ka·atbo. Da·ode ia comment-ko nikengamo, ia comment-ko anga pin ka·na gita am·enga. Degimna da·ode na·simang ia nikenggen side-o three dot, ia dot dot dakgipako iako click ka·atbo. Iako click ka·atani ja·mano ia first-gipao na·simang nikenggen ia pin-ko, ia pin-ko click ka·atbo. Degimna da·ode iako sikdepataibojok. Da·ode ong·aha, nibo na·simang ian pin ong·aha. Na·simang dake pin ka·e donna gita man·gen. Mai dakode ia nambegipa comment-ko ia first-gipao ia dongkamgen. Iani gimin ia video-ko tariatenga. Na·simangni nambegipa comment-ko ua first-gipao dongatna sikode na·simang pin ka·e donatbo. Jemangan gital aro YouTuber ong·na sike dongengachim uarangna ia video-ko tariatenga. Na·simang dakna sikode dakbo, indiba YouTuber ong·gijagiparangde ia video-ko skip ka·emna re·angna gita man·gen. Degimna na·simangko mol·molatenga, video-ko niangkuna sikgenchim ong·ode like ka·atbo aro gital mande ong·genchim ong·ode subscribe ka·emna notification-ko on ka·e donatbo, na·simangko mol·molata. Iasan da·alni video-de, na·simang sakantikon mitela video-ko bon·aona nianganina.